Bismillahirrahmanirrahim. Hamza alif zabala, hamza wo pis u, hamza yazi i, a u i. Jim alif zabada, jim wo pis ju, jim yazi ji, ja ju ji. Dal alif zabada, dal wo pis du, da yazi di, da du di. Zal alif zabaza, za wo pizu, za yazi zi, za zu zi. Sin alif zabasa, sin wo pisu, sin yazi si, sa su si. Shin alif zabasha, shin wo pishu, shin yazi shi, sha shu shi. Swad alif zabaswa, swad wo pisu, swad yazi swi, swa su swi. Dwad alif zabadwa, dwad wo pisdu, dwa yazi dui, dwa du dui. Jazakallah khairan.